Hola, ¿qué tal mi gente bella? Hoy les traigo este pack de efectos glitch para que puedan usar para sus videos. En la descripción les dejo un enlace donde pueden descargar individualmente cada uno de los sonidos, o si no, descargan directamente el video de YouTube y van seleccionando la parte que ustedes quieran para utilizar. No se olviden de comentar, compartir el video y darle un me gusta. Y suscríbase también ya que estamos. Ahí vamos. No se olviden de comentar, compartir el video y darle un me gusta. Y suscríbase también ya que estamos.